ciências understanding of the sun turns out to be spectacularly wrong the sun my 14, 2019. You'd think that this point in humanity's development, with your big ridiculous particles machine machines, or spaceships, or plans to colonize other planets, would have a pretty solid understanding of some things so basic as the sun. You'd be wrong. For starters, this one is basic, despite its constant presence, and ging in nice. this sin se be C before it even veridice. Well, if intact this for granted and for jet it's a giant of condensed nuclear fire, so a have it that it warps for to a series of giant balls of rock spinning around it. Far from being basic, it's mind-boggling. In fact, because of our advancement in novel legend understanding of the cosmos, scientists have recently realized that the are is much more mysterious and strange than they ever imagined. Compiling over a decade's worth of data from telescopes pointed at the NASA scientists found that their predictions of the globe from gamma-ray stay frequency band of light very wrong. Not just a little bit wrong, but completely, utterly, and inexplicably wrong in a way that disrupts the understanding of the Sun, and perhaps even understanding of physics. According to particle and Fields, it's amazing that very so spectacularly wrong about something that should understand real well, the Sun. Looking at this thing and thinking of figure de out outubro. Cientist sad previosly theories editat autog tessum scorevold produce gamma rise, nonivold escape do ito degradat um as escape te burning off nuclear fire. Despite tat, cientist sbeleve editat tessum volt stil emite a gamma high glove because of someting caled cosmic rays. Protons, tachave bem blasted into our solar system be supernova zoroter violente, violent cosmic events. Ventesi cosmix cosmic rays the sun. Scientists postulate be reflected back by the magnetic field and burn up into gamma radiation. Jonathan Beacon, one of the scientists who worked on the Project Plainsite, in a way we can understand with cartoons. Remember Teru Durner cartoon. Imagine-te proton runes traírem-te o var de tates spere, andate telaste secundite changes it direction and comes back at, or, except tenter outrunner burn sapas a of radiation. Scientists te out-tate, base the ratio of cosmic highs iting te a expected one percent efficiency in bouncing tembeck, te sumvold mit a faint of gamma highs vem lo at t data te e fond gamma high glove of sum va seven times big ter tan te a de predict te de te if is correct t sun is boom sim cosmic rays back with de 100 por this show should be impossible. even verder at guest frequency of gamma ra t sun sum gloves 20 times big ter tan predicted. Verderstil, Willemost of the Frequency Bands of Gamma rays Hazari Farbrigtertan Scientist Predicted, Teresa conspicuous, and Unexplained Deep in Non-Band of frequency stat, according to Astroposysistit Linden, the Physiological Science, jet bumps Ertuget dips. If you have some thing that comes out of this one, um, ok, that's an extra channel. Or do you make a negative channel out of that? Artes Rendition of tessum. Te esplanations fortes unexpected verde nese in tessum alfa short in some way. sientes hipóteses save poteses editat tessum score miget be partiale composite of dark matter, vish, trapediand compresed bi gravity cold be late and turned into gamma radiation, but tat leavis te problem of of tat gamma radiation cold escape tessum. Theoteres Planation istat someting ver dont understands a peningo id magnetic field. According to astropsis jacalone te gamma ray signal is probabilita lingu someting veri fundamental about the magnetic structure of tessun over No explanation contis for the misterios dip inte gamma ray frequency band. In fact, such a deep ou to see the expectations that some experts think it's mistake in the data. According to Linden, it's no mistake. He think are 15 pages in the appendix of different texts that to save ver tervever miscalculating. Statisticali, Sticale, de papiers veri prominent, sorrater tandem explaining and putting to rest tem un solve de mysteries of the cosmos. Sciences on se again show us tate morilo air se o te temori mysteries presente tem in selves like a cosmic game or mole Rites esse ting touri, and sucha misterível inevitably lead to de perunderstanding of or littlees lice of the universe and perapsa de understanding of t fundamental substratio of realities o ele John B.A. Consunzi chapnice el. Devorst t tat can apenarist tat ve find out tat tesun luis stranger and more beautiful than ve ver imaginete. And the best tactical Japanese way the discover song making of new physics.